Kholo ba thusha ntate makwala go sepela lo mongwa ka gae le yena ga tla dule mo ke no kushishwa gore mangaka ba ba beng ba le gona speaker sister of fetsa se go ba di tšo mongwe ya ke gopala go mme ba le batle a ba mpatamele batle mo ba tla ba kry thuso a ke botsiše mo ba ge shuganyana le ba di certificate itlo le di lokisha ge nna ke le gare ke sa lokisha taba ya se suka moya waka oh yeah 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 moya waka moya waka moya waka oh yeah moya waka moya waka moya waka oh yeah moya Magageshu re na le pokolo ya meropa mabapi le tabeng ya ga makwela mabapi le tabeng ya mama mara e ya mama ke gopela bana ba gage batle Mam
no o sa le monyane o alright ba ga bomme wa le go fa mo go ne kotsi mme o nyaka go tepolaya lebaka la gore a tepolaya ke lebaka la go hloka kwano le bana ba gagwe ene lebakeng la go hloka kwano le bana ba gagwe mme o felleditše a nyallo a lapa o bona o ka re bana ba gagwe ga ba mothege mara ga re bina mo moya o re no godimo ga mme o go na le nto e sepelang e le go diswiswi mara e sepelang e tswa ka gare ga lapa la gagwe mme o ba mmereka gore a lwele bana ba gagwe a fetša a tepolaela nto e seng gona ba go kgopišitše kang bana ba gago maa bana ba gago ga ba go thieletše mama o nyetsoga kae lenyadišitše mama gabedi nna o mpoditše gore yena o nyeletše lapa ka re a re sepele ke ye go go thuša mara ga ke fitlha mo ke bina mo lebaleng bakgalabe ba re mama go na le bothata godimo ga gage gobane wo mme ke kgomo wa pakwa bogadi ba gage ba mathomo ba monyaka mme o sepetse o ile bogadi ba bobedi botsišo go ba ga bomme ke gore ke e be ba ija kgomo tša bobedi ba bušeditše kgomo tša mathomo morago ga gabo tsona na ye matlaba a rienga ye matlabata ye matlaba ba mo ba ka ba ga bomma ye matlaba ba di mo ba bomma tlaba ba di mo ba bomma ye matlaba ba di mo ba ka ba ga bomma ka matlabata ye matlaba mo ba ka ba ga bomma mama o ne sejišo mama o na le dilo tše e leng gore di ambolediša di mpotša gore a ipolaye gobane ga go ne ntho a iphelelang gobane o phela ka go kwa bohloko mme gore baloi ba mokgone ke lebaka la gore badimo ba gago ba mmaka badimo ba fane ya mathomo mo aneting ba mmaka badimo ba fane ya bobedi mo aneting ba mmaka lebaka la gore
mama bogadi ba gago ba mathomo mo be go nyaletse lapa bona o tshabe e be e leng o no tshaba sa tsebe gore bothata ke o dutse bogadi ba bobedi le gona gore tepola ka lebaka la gore bana ba gago ga ba go nyaka bana ba gago ga ba nyake go phela gausi le wena bothata ba gore bana ba seke ba nyaka go phela gausi le wena motswadi aka molato o mogolo badimo ba reng mo go wena o na le swiswi ba go berekile ka mobu wa mabitla bafu ba go bitsa mo ba dutseng gona ba nyaka go bona o itla lefelong la mo e lego gore ba gona gobane bonnyadeng ba gago go gola baloi ba ile ba go bereka ka gore o hloke molekane o e leng gore o tlo nyalwa ena re go nyalwa o nyalle lapa le mo lapeng leo o tsamaye gore bophelo ba gago bo tle bo tlhakatlhakana badimo ba gago ba le bana ba gago lebaka la gore ba seke ba go nyaka ke lebaka la dilo tsa bana ba gago di a senyega ande lebaka la di senyega ke lebaka la gore bana ba gago ba na le tšhetšherekano ya sedimo ye e sentseng ke mmago bona ge le amogela magadi a bobedi oa e be le sa bušetse magadi a mangwe morago ga ga bona mmane wa e le ja dikgomo tša batho gabe di godimo ga mosadi wo moteng o tsere magadi a bušetša morago mama o išitše mašheleng morago nkone re botse gore wa tsamaišitše ka mokgwa mokhuta mang a o a bušetša mašheleng morago ba ganna ya ke dumelelana le gore a o a buetša mašheleng morago magadi a mathomo ga a buela morago wa ya te tshwarela magadi ayele e gona taba ye ba dula ba e bolela man nna ka se te tshwarele magadi tšhelete go nyadiša ngwana se ya gago ge o le mosadi o nyetše ka 100,000 a se ya gago
ke ntwa mathomo o santseng o itsebe ge nke beile ya gago bo o tshwanetse gore wena go o beile date ya roto o nyalwa ka di-5 o emele bakgonyana o tlo o rere dilo tse ka mokana ka tsona gobane le ge borerwa taba ya gore wena o nyadišwa ka bokae wena ga o be gona mo dikgerong reno go bitsa fela re eta go nyaka go tseba gore batho bao ba ba tseba gore ke ba gamang go o ka gore e tšhaile ebile re ya go rata o ne ileng ka yona tšhelete ya gona mama o e jele o tetlemile ge mosadi a tšea tšhelete ya gage ya magadi a ija o a tetlema ande o a tetshenyetša gobane tšhelete magadi ke ya batswadi re ya e amologana malome boragadi entane ye e šalang e šalela ka gae ba šala ba dia tše ba di riang ke tšhelete ya magadi ya ngwana ya go nyadiša ngwana jale mama o itšere o ijele ba e ganne kua beng a le gona ge re ria magadi magaga šuri ya phasa ra botša badimo ra re nyadiša ngwana a re rere dilo re nnoši re rera magadi le bakgalame ba gabo rena ba fase batswadi ba rena ba ba re belegile ke mo magadi a bona ga fetša go tswa ba bagolo swantšeng ba tšee ba phasetše ka morago ba berekiša ga botse ke ya mathomo mme o išile phoso ya mathomo ke gore mme o išile tšhelete jale mama santse a kgobokantšhe kgomo tša batho a di bušetše morago ya bobedi tabaši mama o mogadi ga a le boroko ga a le lethabo a a le boiketlo a gone ntwa e bonang a iphelelang gone gore bogadi bo a le mmo go bona le bona mama o bona gore go kaone ke nokgwa ka kua bogadi ba tla mpolo ka ba phutha ditaba di tla šala di bona ke bana ba gago ba ga bommane tlhokomelang mama go ne moleko wa bolwetse ba goba go ne moleko wa lepoponyana sona nka le sa motlhokomele le tlo kry-a ka le lengwe la matšatši a tepolaile ka nnete gobane batho ba ba tepolayang ga ba tepolae ka bomo ba ba romela ka thokolosi e ba boledišang gore tepolae ke tšeele bophelo a sa tsebe gore ka kua fase ga mobu ke nnete bophelo bo bona na mo le ya bula fase le lebaka gae le ya go bušetša kgobutšela tša bago morago ge ngwana a loile le ba mo a bekanyetše gona ngwana ga a tetseke lena le lebaka ga ebe le santse le terwale le eka kua goba le founa le batho ba lelere ga le nyaka ngwetsi ya lena nyakelang go rena tane batho ba le batle le seke molato wa mme gore mme le mokgekolo ba bakileng se gore rena re no dula le ngwetsi ya batho re swele ngwetsi ya batho ebile le boile le nyadišitše ngwetsi ya batho tane gona re hlola eng re hlola mathata le madimabe godimo ga bophelo ba gago magolo seo tshwanetseng go se dira sa mathomo godimo ga o ke motswadi wa ka a peya dibala ba go kgopela diphopotho tša gore o jile kgomo tše abeng a se ya tshwanela go dija ya bobedi tšeago mme o ye go mohlapiša nokeng mo yang go mohlapiša seke wa tšholola madi gobane batho ba berekile gore ba nyaka go bona go tšhologa madi a gage e le go motho ka mokgwa wa go ratepolaya lentswe la gore tlo tepolaya le gona le ya phela gobane o sepela le seriti sa moku ba mmerekile ka mobu wa mabitla ke mo a bonang o kare ke lefelo le le kaone mo a tshwanetseng go phela gona mama a re ye bogadi ba bobedi gone boroko ke eng yo o thabileng ka yona mo bophelong wa bona gore go ne bothata so thuso e bona nyaka mare o lle o nyake setlhapa sa mathomo before o bereka lelo tse dintšhi o re o lle molitši o motho a sefolang le ona o buše seriti sa gage e be yena gobane a sa iša felo ka sene ande ye di nyakang go e boša bana ba gage ke gore bana ba gage ga ba tshwanela go mongala swantse ba dule fase le yena ba boledišane le mama ba kgone go kry-a gore mama bothata ba gage ke eng ntane ke mo e leng gore mama o tlo kgona go loka a ba ga botse mara a ke bone a ka loka solang ka dutše kua dutšeng gona bogadi botša ba bogadi gore mme a tle le mo admite le mo alafa le mogae o ka kgona go tla mo wa tla wa alafiwa mama ntekgolo a re nyake gore o tlo o dule mo e be gore ngwanene o go tšere o go meile mo ke re nyaka gore go ye go išiwe taba ka kua bogadi ba ga gore
taba tša ngwetši ya bole našidi ngwetši ya bole na gare ga mathata be kgopela re a tšo ka difata a gatišiwe gote gape di tšeo tšeo bua ka mogae a rene ko ke direla dilo re ne re noši ga o nape o le mo molaleng bone le batho ba e leng gore ba mbuša ba bagadi ba gago a re tsene le tabeng mama ye ka thabišang pelo wa gago ke ke seo ratang go bona bana ba gago ba se dira ba go thieletše ba direng o nyaka ba tle ba dule le wena mo bogadi mo o leng gona that's why ke re mo go nyakega bana ba mme re ko gore wa e bona ba gana go ya go dula mo mme a leng gona yele badimo ba mbotsa mlana ba mthumele swati batho ba re tloga go tsena ba go romela gakwana badimo ba mbotsa shego ba mthumele swati ba ba re tloga go tsena re go romela swati
thabeng tša Mmamabolo ko thabeng tša Mmamabolo ge re le gare re nyakana le mokgekolo wa Makwela ke makatša kore ke kry-a marapo bakgalabe ba mphapolela ba re mokgekolo tsala a timela kgale lebaka le legolo la gore ba ga Makwela ba se ba kry-a mokgekolo o bakgalabe ba mpontšhang ba bonyaka ba swele dimpša badimo ba re bothata bo bogolo ke lebaka la re go na le lepheko le le leng gona kgolong ya ga Makwela ba ga Makwela ba timeletše ke mokgekolo a sepela le ka lapeng la Morodi ka bua ga Makwela ga go lekwalo mabapi le tabeng ya Morodi wo ngwana a timetšeng a le ka go yena go fitlha le lekgono ebile mokgekolo ga a kry-a gana Morodi le ba re a re emelele re yo go nyaka mmagorena Morodi ua gana badimo ba re ge nkebe setšhaba se ile sa lemoga sa re ga se fetla go timelela ke mokgekolo ba namela thaba ba nyaka nkebe ba kry-ile mokgekolo kgale gobane mokgekolo ga ke lebeletše ke motho a tlaišagang a re bana ba ka ke a le bona le a ema-ema mara le balalanka le ema-ema batho ba ba botlale kudu ba sepelanga ka motswantle ye e yang gore ga le thoma le ema-ema ga le sepela ka koloi eso koloi ya gago e swele go kele fa bona gore go boima le tsamaya ka maoto ba le itseya ka difola mokgekolo mmago o re bana ba ka ga lenyaka namelang thaba ke tlo lefa lesedi la mo ke leng gona gobane ke be ke bofilwe a re bana ba ka lenyakile nako telele go pala a re bana ba ka nna ke tšere ke batho ba ka gae ke mo e leng gore le sepetse dingaka tša go tlala seatla ke le botsa dire batho ba bodimo le ya nyaka mara motho o le monyakang le motlogatše ka gare galana tate mogolo lebaka la kgaitšedi le legolo la gore a gane le sepela le yena go a go nyaka ngwana bo lena ore ke go a go nyaka motswadi wa lena mmago lena go a timetšeng a ne le ena ga botse gore go sena lebaka mathomo re be re ema ema bobotse mara go ile go a fitlha mo e leng gore ga a sa dumela ga a re botse lebaka ga a nyake ebile a nyako ka re bolela ntho wa mofuto weng o ile a re rena re tserekile dikobo tsa mokgekolo re di share e ka re mokgekolo o tokofetse and-e re na re tsebe a tokofetse nna ka gana ke botse case mankgweng maphodiseng right ba tlile ka morago wa nako ya go ba nyakile to 3 years ba tla go nna ba re no re tlo go fa le certificate o kgone go claima ditšhelete gore batho ba ka gane ka re ka setlhemetwa jale ntwa gore ke tekile mo gore o kare go na le botlholonyana ka ono kgaikedi a rena tseleng wa re bolela taba gore mokgekolo o latlhegile a re ge mmane na ka boya nka re fa kgomo a re nthumele le bone
ga Makwela ga gona molato thušo e gona ntate Makwela ge itse di a gana ga re tlile mo gapeletša a re paleleng re tikile bakgalabe ba re ke ye kua gae ke ya go phetha ditaelo beke ge di fetša go phetha ditaelo beke ke sepele le lena ke namela thaba mmamagolo go na le se bakgalabe ba tlong go mpontšha sona gobane mo go bontšha gore re nyakana le mokgekolo wo e leng gore go na le kgonagalo ye ntšhi ya gore re mo kry-a a robetse gobane ba bangwe ba family ba ile ba tseba pele gore mokgekolo o robetse ge e be ba šala ba re a re mo direleng death certificate se re tshwanetseng go seria ke se diaparo tša mokgekolo le seke la be la di aba letsene dimušareng le ema-eme le nyakile ga la kgwetša selo ka lebaka la gore ge e be le nyaka go be go ne le o mongwe o yena mmereko wa gage e beng a botša batho gore ba ile go nyakela thoko ya bokete tšhifta mokgekolo kowe le mmeeleng ka thokong ya gobe badimo ba re ke sepele ke lefe bahlanka ba botshepegi ka morago ga go pheta ditaelo go tlemolola mo dira di tlamileng gona gore re palele ko go kry-a mokgekolo bothata ba mokgekolo gore a se ka kry-a gase o gobaditše ke batho ba e leng gore ke baka gae o timeditše ke batho ba e leng gore ke baka gae fela godimo ga lebaka leo a ke nyake re šupe mang ka monwana mokgekolo ga se kgogo mo e leng gore o ka re go mmolaile a palela ko go itwela mokgekolo re tlo re ga re fetsa go bereka ditaelo tse ke le botšang ka tsona o tlo lwanto e kgolo ba bolai ba gage o tlo ba tšea ka mokana ga bona o ne le ba leetipaga lentše le sokong le senyageletse ke ditšhelete le senyageletse ke nako le nyakile tsela ya go nyaka mamago lena le e nyaka ka mahloko godimo ga maphelo a lena be le bajo le paago jalo sa itia ke mago tate mogolo motho a le swereng a le lebeletseng ka sepedi mo gongwe le mo gongwe mo le sepelang le gone jale o a tseba gore le mo le nyakana le mokgekolo fela mokgekolo ore a go sa le maatla a ka ba le ona godimo ga gage gobane medimo ya gabo mmago lena e tsogile maatla e thomile go šireletša mmago lena ga se lena lebileng mo ke maatla a badimo ba gabo lena ba gabo mmago lena gore mmago lena a ka se hwelele a lebelege dimmoni a no tla felela mo sebaka-bakeng mme re mo nyaka a phela le ge a robetse le maabane be ke sa bina kua ke ka kua berile gona pankopo ke sa phekola ke sa nyakana le motho wa go timela ke boletše ntsongwe ka re mangata ntle le gore re gasaneng re beng ngata e teng re lwantšhaneng le taba e ya batho ba go timela re le mangaka re le baruti re le baporofeta re kwane re tlo sokolane re tlo sokodisa setšhaba sa boreng lebelelang ka metlhale ka matšatši ga re bina re kwa ba re motho o timedi nna seo se ra goreng department a la tshwanela go etšhaba santse re thušaneng re tlo e kgona ke le boditše ka re maloba ka labohlano re ka labone mola ke bofebere wa gore ke nenne kwa la re nyakela ba marapiane ba timeletše ke motho wa ga mametša ba timetše le ba babedi ke le boditše ka re kry-ile o mongwe maloba ka madimabe re kry-ile ba mmolaile mosadi o la re ileng ra monyaka re bina kutu sport re mo kry-ile a phela go nyaka motho solanka o monyaka ka badimo ba ba tlhomogang pele o tlo mo kry-ela motho ke monyaka a phela goba ke monyaka ba mmolaile lerapo la motho o mo le o mongwe ba gabo santse ba tsebe mo ba mmeyang gona ba kgone go mmeela le ge e ka ba stena ba tsebe gore mmago rena re mmeile mo gore ge ba phasa ba tsebe gore ba ya go phasa kae mara ge ba babe ba tšea batho ba gabo rena ba ba bolaya ba ba latlha ba tšea marapo a bona ba gata ba kika ba riela family bothata bo bogolo gobane batho ba ga ba tlo phasa ka gare ga kika ke mo badimo ba bolelang ga botse ba re lerapo la motho le ka sena di bile setlhare gobane lerapo la motho le santse le boloko mo letlong go phasa gona a se rapo la phoofolo ke la motho so mangaka a re berekene mmereko re o bereka ka nnete ka thušano re lebeletse tabeng ya go kgola setšhaba sa gaboreng same situation e re gatlhaneng le yona maabane ya mokgekolo go ba le stress wa go nyaka go topolaya go a hlakileng se se gape re gatlhana le sona gape re kwane le ba social development maloba gore re tlo thušana mmereko wo wa bakgekolo ba ba baiwang le baswa ba baiwang ba fokotšeng ka gare ga mogopolo ba gatlhanang le mathata ba gatlhanang le di-challenge tše e leng gore ba palela ko go tswa ka gare ga tsona
re tlo nyaka funding ya batho ba ileng gore no re ka kgona go gahlana le di-psychologist so re kgone go thušana nna mmereko ko o thomile mangaka a gešo a momoletše gatlhanang a go sa ne nako ya golwa re bothate mo bogolo ba gore gone jale go tlhokofala baswa ande gagolo go tlhokofala bana ba bannyane ba ba tseneng dikolo ande nte go puša botlhoko baswa ba ga borena ba tlhokofala ka dikoloi ande lebaka la gore baswa ba borena ba tlhokofale ka dikoloi ke lebaka la gore baswa ba ga borena bontšhi ba bona ba atlegile ge batho ba ba reka dikoloi a se batho ka moka ba thabang motho ga a reka koloi le moswa a sa phete ditaelo mang kapa mang wa kgopišegileng sa batho wa mo o tseba ga botse ledumo le le ka tšeang ngwana ke lona le ke mo baswa bontšhi ba re go batšang ngwana ka dikoloi baswa a re tekemeleng ka maoto kudu ona ngwaga a se ngwaga nthwene šetse feditše baswa ba bantšhi kudu kwago lebelela le tuna ebe ya fitlha mara dipotsišo re ke baswa ba bakae ba ba bolokilweng di tlhokomeleng go tsogeng ka lekgono ke sa botša mmagotisetso ke re wa tseba ke lorile toro nngwe e šodu kudu mabapi le tabeng ya mathwasane aka a ke lorile ngwana mongwe ke bile ke mmone gona mo toro gona ke menyako e bolela mo kare toro a ile bantšhi o ka ene ngwana ola ba tlhokomela ke makasi mathapelo itlakeng ke bolela toro e le ka lebaka la bomagolo ema le phete ditaelo ke boditse mmagotisetso ka re ngwanong maabane ke molorile ke elwa le batho mo relwago gona mo e le mošako wa mmušara ke eme mo ke elwa thata-thata ke re ngwana o ka mo atsele ka ande ke elwa ke ne ke nnoši batho ba ntshahlela ke gana ka ngwano ke re ngwano a gono mo a yang gona ngwana ka re re sa le moo gabe ba tsena le ngwano monnyane o e leng gore o tsena a tlhokofetse mara a bodile maoto ka botsa mmagotisetso ka re wa e bona e toro go ne nto e bolelang mara e re ge ke fitlha košeng ke seke ka dula le toro ye ke botse mo magolo toro e ka lebaka la re nka nolora ngwano ba tla ba go batša o mongwe mo go bona mo magolo ke toteng go thoma ka go iša ka maleng lankwake ke toteng gobane nna ba ka nonnyaka ba senkry-e ba tla bankry-a ka lena so te tlhokomeleng bo magolo mmathapele le wena ke go boletsa re wa tseba re nna ke ba ba gago ke a lebala ke bereka ka dilo tse ntšhi go fitlha gae o fitlhe ngwanaka o phete ditaelo onkwa go reng baloi ba gago ba lwa le nna gobane nna ke ganne ka wena ande ka kwešiša re ngwana lebaka la gore baloi ba balo le nna ngwana o bazitse mo e leng gore go ya le ka mokgwa baloi be ba nyaka ka gona be ba nyakile go bona ba bola ngwana go reng lapalediwa le baloi ba gago ba lwa le nna ande nna ke ne maatla le le badimo maatla nna ke nto ke sene le yone a ke ne bohlale ba ntwa ke no tshepa badimo le go no fela ke pheta ditaelo ka tsela e re kgopelang ba re fang yone so le wena mmathapelo e ba le bohlale ba go kgopela badimo gore ba go fe bohlale ba go rwa le mana ba gago o nkoela ke go magolo ga le fitlha gae ka mokana ga lena a go no robalang ka moka le pheta ditaelo ande o mo le mongwe pheta ditaelo go ya le ka mokgwa wa lokologang ka gona go nyaka tša kereke mmathapelo wa dipheta go nyako rapela wa rapela go nyaka ja tša segageno wa dipheta go fitlha kua gae nkoe ke a leboga mama ke a go kwa wane wena tšaka go badimo ba ke seke ka di bolela mo gare ga batho gobane bothata go yapetse dilo ka gare ga lapa la gago go na le bothata ka gare ga lapa la geno nka e tlakatlakantšang bophelo ba lapa la gago gore bophelo bolaya ke maoto ke lebaka la lebotlelo le le epetsweng le e leng gore le epetswe ka thokong ya lefte ge re tsena ka keite ya geno le e leng gore le na le ditlhare mmogo le bakhule ka gare le dinalete ka gare tše e leng gore di a letlhaga lebaka la re sa sia tlhakatlhakane ke tlo le botša lona go dula le pele ke tsamamo taba e gona mo kudu ka gabo mamao so ntate makwela ke bea letšatši re yang tšea beke ke ya go nyakana le ditaelo tše di yang go thuša lapa la geno ka labohlano ke tlabe ke dikereile lena ka labohlano le mphauneleng gobane nna ke a lebala mara a ke die so ke kgopela banna le basadi ba babedi ba ba ka tsenang mo banna ba babedi le basadi ba babedi ba ba ka tsenang mo ba e leng gore re ya go bereka mmereko wa ga makwela re thušang ke
nyaka batho ba ba ikemishetso mo Wala ka mo mogolo. a ke nyaka batho go bapala Ke mogolo. ya go gopela banna ba babedi le bona ba tsene ara no wa pulele alright bana baka O ka ro mo ngwa sekolo do re tista. Ije le pengwe se ngwa sekolo tsena. O mogolo. A re thushane. Cross player ga beke. Right. Chupe mo di dila le situation e leng gore motho wa bona sa la timela ga motho tsa leng a timela ga bona re le ditaelo tsa bona gare ke pheta le go nyaka ga bona go nyaka gotlelele a di tla ke motho e leng gore o tsora ya go nyaka motho a fitla kwa mpounela baba ke fitlhile mo modimo lle ke ka nako nna ke ne le molwetse ka mo santse ke mophepole ke nyaka motho e leng gore o tsora ya go nyaka motho a sepelele bankgonyana gagwe a sepelele ditaola tša gage le legoga la gage ga a fitlha mo a re ha mara ke re le o tsamaya le tsena metse ya bana ke rela batho ba ba yang go fitlha ba ile go nyaka langkwa ke so tšea difounu tša ntate ka mo bomme tšea difounu tša bontate mola and then le bolela fela ka tša bongaka ke ya a re khuluma moya Ulela moya Kuluma moya Yabeta people Kuluma Saina Kuluma moya Kuluma moya تمام لا لا تمام Kuluma moya Kuluma moya Kuluma moya Kuluma moya One, two, Hallelujah, tate kisinata, hallelujah, oh, sina, kisinata, hallelujah, tate kisinata, hallelujah, oh,
Ke gopela wa ka nna ngabala tokomane tse di le gopa a mpatamele ka pela wa tlong go bala fa Pamita kamabito Emanuele Pamita kamabito rinko Iswaraganyane ngaka chupe ya magolo a ba go festulo ya o sware maiko gona so ngaka chupe ge ba fetša go ntšha ditokomane tše di le mo naporo wa pele re gopela stulo ke ngaka o fitlhile ka gae le ge ka ba spena tabe re sa berekile mmereko mogolo ka re ga botse ngaka e dula panka le a tseba le nna ke setulela pankana kua gae jale ka gore mama ke motho o mogolo o nyetswe re ya motlhompha go shota setulo sa mogalago wa gage gobane ka mogare ga lapa go ne mongwe wa go dula setulong yele o swere ke moya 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 Kimoya, Kimosesi, Kimoya, Kimoya, Kimoya,
o tlo šala o ya boang ka mona erie makwe ya re a go apelela go dubale magolo re a go apelela go dubale jale tlo go apelela magolo ye dumedišang ke ngaka makweng ga e tswa ke ero ke tlo fetiša modiro o monnyane mo fa magolo di-certificate go bontšha gore o tlo go tshwasa bongaka go bonang le mangwalo ka gare ke o tša baro ka present certificate of recognition excellence superior performance and accomplishments we proudly confer upon Regina Nana Malemat admission date 22 August 2022 graduate date 18 March 2023, homecoming 12 May 2024. Regina Nana has accepted by Prof. D. Muremi and is hereby recognized professionally, loyalty and international as Inyanga and Mklato Drampitas, and I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Sign again, Professor D. Muremi Matsof. Banane maboko. Mo ke swere tlo tša baroka code of conduct ke maitshwaro a ngaka ya nnete. Ngaka is not allowed to drink alcohol. Ba re ngaka ga ya tshwanela go nwa jwala. Ngaka must always show and give respect regardless of age. Ba re ngaka e tshwanetse go hlompha e sa lebile gore motho ko mokae. Ngaka should never inherit the behavior of impious. Ba re ngaka ga e fefe. Ngaka must never speak ill of any other belief, must be very spoken all the time. Ngaka must always refrain herself from fighting. Ngaka must be the one who condone peace and harmony in her community. Ngaka must be truthful all the times. Ngaka must always sleep at home. Ngaka must avoid being the cause of conflict between families. Ngaka should never utter vulgar words. Ngaka must always respect patients' privacy. Ngaka must never share information discussed in her consultation room. Ngaka must never listen to hearsay or rumors. Ngaka must always respect herself. Ako ngama yo mararo na ke sene ngama ntši gore ke be mo go ba mogela se ke leng sona le go latela molao wa tate go se tšee molao wa seterata o tlo tla neng koši bateko ane e le gore wa tshepiša le nna ke a leboga bagolo bongaka motho o thwasa ko wena ga se dua gago bongaka dua badimo emela badimo ba go bontšhe tsela go nyaka go lota seriti se re go rošitšeng ka sona go šale se badimo ba re mo se dire morago ya leboga tsena manaso ke rata go diša setšhaba ka moka bo magolo dingaka ka moka ga mmogo le mangwe a rena Professor Muremi wa bolelang mo ke Dr. Manaswe Matlale go tšwa mo ganyaka mabolo gore heši magolo nna ke tlo go lebogiša ebile ke tla go gofa a mangwe a mantlo a bohlokwa le gonne re tlile ka mo bogadi jwa gago bangwe ka gore ke re ka bogadi jwa gago go rela gore forogo ke o tsoga o yaka kwa ntompe o ile o bula ntompe o tšhelela monno metsi a hlapa wa maapeela a ya mmerekong mantši wana ga boa o hlapa wena pele ga o fetša go hlapa o tšhelela monno metsi a hlapa ga o fetša go hlapa o ne dijo tša mosegare o ne le dijo tša bošego ga ke nyako o kwa monno a re ke bolaya ke tlala o lebeletše gore wena nna ke dika lethampo la matota mo re leng gona re le dingaka tša basadi re ne le go tetebala ke kgopela gore o se ka etebala o swane le basadi ba bangwe ga ke ne a mantši se ke tlo go botšang sona ke gore monno ga a go tsefela e be o mmosi go swana le mathomong a e ba go tsefela ke a leboga
ke mang o mongala yang mabogwane ya a ke le dumedišeng setšhaba ka moka wa bolela mo ke ngaka mabogwane go tswa kuelo faseng la kereme kua ga bongaka makweng le ngaka makulwane nana gore ba bararo fela ba ba tswang ka ga moremi magolo nna ke nambantšhia se nna motlelela kere ngaka mmana se go goditše gore bongaka bo nyake mathadinthako o le ngaka ya mosadi te tlhokomele o te tlhomphe ria tše ba go rutileng tsona kua ga moremi tše sa di tsebeng o di tlogele goba ye go ba ba gago o botšiše o tla kry-a nnete tanki lefeletse ke tlo kenya profo jale trekegang founele ba re mo kae ba moleaka ga jale ba tla ba treka ba re ngaka o kae mampaka kere ke selekile a re setifikeiti ka pela presidentela ba re bana go tsena mama alright a ke buang ke tamišeng nna tabilwang go go tamaila go fenya mang a na go bua madumela go ya kwa ka botlhouledia nako ngwe santse o fela o ithata mo nako ba maina ba ko gore gatudugo ye gore ke tswa kue sepitse monna seroteng ka tsatsi ya tsela mogole ba bona bašimo ba ngwaga le batho ba go sepeke wena maina ga a santse a rete o a opela a ke le tameng ba gešo ke bušeng ke lebogeng mmereko mo botse wa magolo magolo o berekile mmereko mo botse kudu a o seke wa tla wa senyega go o fitlha ka gae ke rata go no go fa maele a mangwe šia gona a se maele a go tshwenya kudu ebile bomme soge batho ba setse re bona botate ba le gona gausu re rata go fela re no gatelela ye taba mama re kgopela maitshwaro a gago a ba mabotse go feta a mabotse maitshwaro a gago a be le hlompho go feta lentso la hlompho o be o boleta leleme la gago le thege gobane go ka palela ko go thega leleme o tlo thuba malapa o tlo bua o tlo loša batho o tlo bua o tlo tshumanaga o tlo bua o tlo fetša o hlola gore batho ba fetse ba lebelela lapa le la gago ka leihlo le lengwe mo lalapa le batho ba le bona ka leihlo la gabotse ga ene ga kwane a ko go botse gore go o le ngaka go o nyaka go loka o phele kwane ge o le ngaka go o nyaka go loka phela le baagelwane rata batho ka mokana ga bona o sa kgethe gore mang o tumelong efe o sa nyefole tumelo tša bona ba ba tsenang dikereke e re ge ba fitlha mo go wena o ba phekole o ba botšetse o ba botšang o ba tlhapiše ba fetse ba boele kerekeng tša bona gomme ge ba nyaka thušwa gago ba fela ba boa ka gae a kere o fela o ba lemoša gore re a phasa ebile re a hlagola kua dirapeng badimo ba gabo rena ba kgone go dula tulong e hlwekileng go swana le rena ge re tsoga ka mehlale ka matšatši re suela ka mora ja reile a kere lapa la geno o šedile lona le na le mathata o lokoile bana ba geno ba sokola setšhaba sa mo se tletše mo se se sa tlalela go tla go kwa taba tša batho ba tletše fela go tla go nyaka thušo gobane bontši ba basadi ba mo ba ba lekile ka di-miscarrage ba opa ke dihlogo banna ba lwa le bona a ba lokele ke selo meberekong go tsogile dithulano ka gare ga malapa a gona a bona a gone bophelo e le ge go rena moya o sa nyakegeng moya o bitswang thokolosi ye e tlholang ke batho ba gabo rena ba baso ba e riang ka dihlare jale ge wena o tlile fa batho ba mo ba tseba gabotse gore ba tlile o kry-a pholo mo ke magolo gara go latlhala ga nateng go ne bongaka lemaošu go ne bonkobeni šiba go ne bommakwena ke ba bone mo o mongwe a dulang mo gausi le mo ke mang bo mošibodi ba gona ba bang ke bomang tatsi ke lemao ke mmadile ke mang o mongwe bomma monyama ba gona and then ntle le mangaka geno go sane le mangaka a ileng kgale ba le gona mo nageng ye again ke kgopela gore magolo sa mathomo a ke nyako kwa tšatši le lengwe kgoši gago molotso wa boraro wa mpitša ka kua re ngwana ga go riile molato a ke nyako o tla ka kgati tša mošate o nkwa gabotse a kene ke nyaka go bona a mpitša re ngwana ga go riile nto botse o thušitše setšhaba sa gešoa ke le botšeng ka mogare ga lapa le dipheko ke mahala dihlare ke mahala lena e tlang ke le fa 6 months ka moka le tle le phekole le ya lafiweng
gomme le yang go bereka le tle le bue le tliša ditebogo go ya ka ge mone ya thabile modimo wa morago le se ke la dula kua gae le barua le re le emetse tšhelete go ya ngakeng gomme ngaka e dutse ka mo morago gomme e sa die selo gobane ga a sa die selo o tlo mphounela re baba ke bereke fale ke re setšhaba before mphounela o gona o wa bereka o eme ka lena mangaka ka moka ba leng gona bo magolo ge le barua ke ra setšhaba sa gešo le seke la tšhaba go ya ke ga tsatsi ke ga mang eyang ke ga mmakwena ke ga mang eyang le yeng go alafiwa ga le fodile le tlo iša ditebogo go na le gore ngaka e dule e epile ditlhare di le ka mola di tle di bone tlhare tšela ga di fela re ye go yapa tše dingwe ba ba go ropang ga bane taba modimo wa gago wa ba bona leitlho la boraro le e leng gore le kgona go go botša re go sa sa go isa monna go tlabe go nna le mokgwa moleko mola keitile onkwa ga motseke ke re dipheko ke mahala ebile le ditlhare ke mahala lena ba lelokologang le neng ya go no hunulla moraba le tla no hunulla dipheko ka mola magolo a le thuša family ya ga botate ke di tlišeditše makotišo makotuo a ka se tsoga a bile moloi ga ka ba moloi le mpitšeng ke tle ke tšee ditaola ke ye go di latlha kua metsing ke tle ke tšee di-certificate tše ke di kgeile magolo wo ke monna ga go kgethile go wena ene go thušitše gare ga tsela thwaso nna ke mmone ke tlatse ke kgopela re mogalago wa gago ka mogola mmanaso wa go boditše o moswara ga botse monna ke motshetse santse o aene gore bo aene le veste onkwa ga botse o aene gore bo aene le veste ga ya ba kua sekolong a ya go otlolola megopolo ka lantšhi watla o sa khutša bana o goga badimo le wena wa fetša goga badimo wa ka setšhabeng ngaka e ne tšhilafalo le seke la nyaka go senya lenyalo la lena ka lebaka la gore ba re badimo ba re a ke nyake gore ngwanaka o be ngaka ya gore wena gore badimo ba gago a ba nyake monna mo kgausi le wena nna ke monna o mofe o badimo ba tlo mo nyakang gobane o ka sephele o noši ye teketleng le sa le mo lefaseng mo kua le godimong a le tsebe gore ge le ya go fitlha go tla ba ka banneng go tla ba ka basading re tla bola go boeletšana re sa bonane o tla kry-a ba go bolokile ka rapetša ka mo monna ba mbolokile ka mo ka nako go tletse o bola go go boelela go pala jale ka kua go sale ga botsele sa kgona go no kgwathana seke la re badimo ba re ke tšhilafetše go sa sa ratla ra bitšwa mo ra seka tate a re gape banna ke gane ka digwara ntane wa bona re ba bogadi ba gago ba tloe phala ka ditaba gona re santse re go emelela re re aowa ngaka ya ikile o ikilela bjang go ne leilane o ikilela bjang go ne legatolodi o ikilela bjang go ne serokolo gate mmere kwa dilo tše keng ye ke re aowa gape ke bolela ba banyalaneng ba leng ka bona ke re leng ke ra ba banyalaneng ba le ka bona ke bolela ka ba banyalaneng ba le ka bona ka tseba wae ke bolela so ke bile le case nngwe maloba mogala bo mongwe a mphounela mosadi ya gago thwasitše ngakeng tsoko a mpotša a re monna modimo ke ne mengwaga meraro ge ke re ke kgwatha mokgekolo wa gešo re badimo ga ba dumele wankwa ka re mogala ba gešo a gone badimo ba go tsena ka gare ga lenyalo la gago a ke re badimo be ba sweriwo ba rathwa sa fetša jale monna go ga badimo tsena tšhemong ge merogo o menile oge tate mogolo motho ke a fetoga felo a go le mo a fetogileng e sa le mosadi ya gago ge o nyaka go omanya a kere ge o nyaka go kgala mokgala ande ka malantompeng ya gage tate mogolo o a tsena ka mokgwa o nyakang ande ge e le gore wa go bereka motse tate mogolo o dumeletše gore o ka tsamaya le yena wa go bereka motse o ne le yena ande ge e le gore o hlapiša motho ka o phekola motho ka mola o re nthuše ka go ntsentšhetša sekutu o dumeletše
Again, le tate ga ya kwa sekolong go na le event le wena wa apara roko wa tate le yena santse apare yo a borola go thushe mmerekola o ka se o kgone o noši again thušanang mmereko le thušaneng bophelo le godišeng bana le godišeng kgoro o teketle ka bophelo ba gago go sene gore ba re badimo ba re a ke nyake gore badimo ba le senyetse se ba le kry-ileng le teketlile ka gare ga sona badimo ke botate mogolo wa rena ba tseba monna le mosadi ge ba nyalane ba swanetse ba ithabiše ba ka tsene ka gare ga lethabo la lena ge le bolela ka badimo re santse re gopoleng gore re bolela ka batho ba phetseng mo lefatsheng le batho ba ba re belegile so a re sekeng rataka ka lefela mo go a ke re mama monna a nyake dilo tše ntšhi monna a nyake tshele monna modimo a sa tsena mola o tla tšika boela morago ka mokerea o mongwe a mo emetše ka kua rarile wa go kgomola so mogala bo a nyake dišaka ande sa le ke mo tseba e le motho wa go kgomola le wena sa le ko go tseba o le moloki jalo se ka tla tšhentšha ke go tseba dihlare ka kua mo a baluang mo alane tate mogolo nna ke leboga tšhomišano le go ntshepa go tšea mme go utiša ka kua gae gore re dule le ena re mo thwasiše mme se o thwasitše mme a tla fodiše batho mme letsogo la gage ga lebereke mama o tlo fetša 7 days ka moka o itshobalela ka molanto tate ga a ganele ke nyaka go le botša ye e le nnete akere a gone monna goba mosadi o e leng gore monna ka re ga a thwasitše mosadi a nyenya ke ntompa ya gage a ganege felo a ka tla ka kua go thuša go robala ka kua ntompeng o ka se robale o nnoši ka kua tate a robetše ya nnoši ka kua ka se laamoganye le ka re ka se laamologanye ka gare ga kamora a re nyako hlola malapa a mabedi ka mogare ga lapa leng akere ya ka ntompeng go a robalwa le nako nngwe ntle le 7 days nako nngwe go bona o kare go nente o sa e boneng ka botse o no tšea tate la go te thobalela ka molalate ka lela fase godimo ga legoga la robalalala le lora tše di botse badimo ba le šegofatša go sasa ge letsoga la tekela ka kamoreng ya lena akere so a ke nyake magolo gore go sasa ke tle ke seke tše dingwe nna ke lebogile kudu bo magolo a ke lebogeng lena mago tisetsa ke kgopela gore o romele mama present ya gage ande le mama ola wa maabane re mogorošitšeng a ra mo romela present ya gage mama le tlo mo fa account number o tla botša molebu kua and then a lokiša ka mokgo go swanetšeng akere ya molebu ba tla le romela yona a ra swara tšhelete mo go rena re kweša gore molebu o ganne ka yona mara o ile a re nto ngwe le ngwe ke nyaka go e ngwala fase solanka dimpho a le gona o tla no ba le yena a tšhekile kofi ka nnete a itlo tšhelete akere ya re lebogile kudu bo magolo a ke le botšeng bana baka sa le re tshepišana trip ya go ya modimolle go ya go rapela mare ga šia ona batametše akere so ke kgopela gore re duleng godimo ga leeto lela la rena la modimolle maimolla ditšhaba maimolla meleko maimolla mehlako a re eng re ithapelelang bana bešo a re bieng leeto lela la rena re le beakanyeng re tsamayeng re yeng go rapela re se ke ra tshepiša modimo wa borena maaka akere so ke re tla beakanya di-date a e ganege felo ba tseba ba bantšhirile ra ya mengwageng ya go feta re lo tloga re tšea base ba bangwe ba etla ka di-taxi dikoloi tša bona re ya go rapela kua ge letšatši le subela ra topoelela ka gae ke rapela mosagare a ke nyako go rapela bošego gobane re ya go rapela re le ba bantši ya so ke kgopela gore taba e ya modimolle e be le baetapele ba e leng gore ba ya go organisa dilo tše ka mokana ga tsona nna ke ntšhitše tripišiwe e beeleng letšatši ya lenkwela ke re mangaka ya mama re lebogile kudu nko nobina mo nobina le tate re bone gore ka nnete le tle kgona go thušana ka kua gare ga sekolo aya mama ke ngaka mama ke ngakana ele mama ke ngakana mama ke ngakana are mama ke ngaka mama ke ngaka are mama ke ngaka mama ke ngaka
Bambi, Saga Fabito, Are Bambita, Gama Vito Vito, Care Modimo, Una Babona Bona. Arrivo, una babona bona. Arrivo, una babona. Arrivo, una babona
o ka re nako ela ditilwane a tlo kgopela magolo mo a re retele a fetša ta re rekela wa molemo tšhaba Thobela setšhaba sa gešo wa eme mo ke maruping ke nna gadi ya ka mo ga malemati ke tlo reta mogadi wa ka magenoko ke manoko motho magolo ke ngwetsi ya ga malemati ya khuku a bakone ba ntšhi dikgolo ba etsa a kgotheledi tsela e a e bonolo le ge ke sa tsebe mara ke a bona gore o kgotheletse gore a fitlhegana ene re a leboa re a mo lebogisa re leboa ka mokgontshimile le ena ga botse ka gona le rona re be re dula re ditsebe tsa rena di wele re tseba gore o dutse ka gae ga a konageng re a leboga le rebale le mo malapeng a bangwe ke a leboa ke lebogela ka mokana ga malemati le meloko le metswalle o tshware jale mogadibo o tswele pele o thuse batho ke pitso ya gago a se batho ka moka wena o tswele pele o šoma mošomo mo godimo o tla ba le wena o fitlhela kedibola mo ba o e ba magolo ka mokgolo ka ya erema tatar le bogele re kgone go tla go le lekolla ka re sa le batho ba bonolo ke basadi bagale ba bona tlo fona ga di bagala ba re mosadi o mo kae re tlo bina re noši ba bangwe ba kere ke ba lebešiteng ba direi a re ba tlhope thobela ga gešo wa ememo ke melegato la malemati ba malemati ba re ba leboga go tsamaiša ga lena go fitlhama mo gae motho a leng ka mogae ke sestere ke wa tsa ke re ke a leboa sestere o tshware ka mokgwa le o fatiše o se ka nyatša o theeletše bagolo ka mokgwa wa boditšeng ka ona re a leboa re le batho ka moka ba batlile mo kisaeta ba male batse ba re ba leboa le ditsela le tsamaye botse ba re ka mofano re tlileng ka ona e se ka ba ka mo fela le kongwe e koma yalo a re eno re ba thekgeng nna ke tlo leboa sestere ke sestere o tshware ka mokgwano kgwatiše ngwanešo batho ka moka balwetse ka moka ba tle ba fole le nna nka leboa bamane batse ba re ba leboa ditsela le betse di botse mošate tlhopegile